Pinatinag. Ha? Ano duma? Kalpas ko lang nangan. Salida kasi ninuang ni kalboy. Hindi pa kasi mo. Patiguso na ka natin. Tira mo kail. Yan din yung isa oh. Talaga kasta ngamin pimpinag na nata. Nag-islo la unay. Hey! Hirap yung kalabaw. Mabigat kasi basa. Amo bukawan. Hey. Hop. Alan. Tikat na palangkag.